أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Šukrie te zahvala perela amare Devlese najbarese, kova i tano Rab, Rab celone svetonengro. A salavati hem selami opro amaro manglo pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kova ine učitelj akala phuvjakro, salavati hem selam opro ehli bejt, opro ashabija, opro tabiinja, tabi tabiinja, hem opro kola, sa okola manuša vernici kola sledinena oleso šužo čačipano drumo dži o kijamesko dive. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tema kotar koja ka vaćera ko akava dersi, inšallah, vičini pe takati e dovakro. Takati e dovakri. Ka vaćera, inšallah, kotar dova, kozom baro značaj isi la dova. Dova tani ibadeti. I u zavisnost kotar sa avera ibadeti, oj razlikujini pe. Sose razlikujini pe? Razlikujini pe odolese so šaj te ćerel pe, to jest te bičhali pe uvek, kad god mangena. O dova stinđi koj nane la vreme kad šaj te bičhali. Znači, uvek hem raćati, hem divesti, uvek, uvek, uvek šaj te bičhali pe. I dova mora uvek te pratini jekhe muslimane. Hem nemoguće jekh dživdipe jekhe manušeso te ovel bizo dova. Disave dove o Allah dželešanuhu primini le, primini ki akaja dunjaja, a dove disave o Allah dželešanuhu ačhavi za ahireti. Sar so vaćerđa amaro pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dova kola priminena pe pana ki akaja dunjaja tane dova, isi trin dove, odova tane dove e dajakre hem e dadese. Ako i daja pa ko dad blagosinena pe čhave ko disose, ja pa ka manginen le te džanen phralen da odola dove dolena pe odma. Zatim dova koja primini pe tani dova mazluma, to jest okole manušese kase ćerela pe nepravda, i ov ako mangini leke te džanen da odija dova dolela pe odma, hem dova musafira. So odolese sar amen, inšallah, manga te ova kotar odola, ka ovel amenđe da jekh musafiri, te poželina, u stvari, te ova amen so poviše musafiri. Allah dželešanuhu ko Kur'ani Kerim vaćeri. Phenela, bismillahirrahmanirrahim, ki sura Bekare, 186-to ajeti, vaćeri, phenela: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. So ko prevod značini: a kada te robija maje pučena, vaćer, phenela, me injum but paše. Me injum but paše, javina ma ko lengo poziv, keda on man molinena. Ali odolese on neka udovolinen mo poziv, to jest neka ko mo poziv udovolinen, neka ćeren mo poziv, to jest odova me so rodava, neka ćeren, neka oven ko ibadeti, hem neka verinen ano mande, sar bi on ovena ko pravo drumo. Čačipa phenđa o Allah dželešanuhu. Hadis kuri vaćeri amaro pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a ligari o Tirmizi, vaćeri, phenela: Nane okova kova zamolini e Devle e najbare, a da o Allah dželešanuhu olese na ka del le okova so ov rodela. Ja pa ko odoleja na cidel lestar dajekh lošnipa. Hikaja, inšallah, ka vaćera, inšallah, kotar dove, ka vaćera duj hikaje, inšallah. Jekh prvo hikaja, inšallah, ka vaćera kotar jekh Allahesti robinja, koja hine la jekh rom, rom, te phena pijanica, kova hine stalno maltretirinela. Ali oj džanja tani da sa so ovela, sa tano ano Allahesere vasta. Ali hem isto, kada bi perela ki sedžda, oj Allahese vaćeri, bičhali dova, uputini, vaćeri: Devla mireja, Ako tano hajr ko dova da mo rom tuće perela ki sedžda, me bi mangava dova te dikhav uzo mande. Te klanini pe barabar manca. Ako tano hajr, ana inšallah de. I oj uvek kad ine klanini pe, uvek ine ki pi desno strana buljari pana jekh sedžada ine. Odija sedžada ni maj ni više buljarđa la 30 berš, 30 berš buljarđa la. Da bi ov, o rom olakro, kad god avela, nikad na primitija, na dikhlja odija sedžada. I sar bi jekh puti avela ov mator čhere, kad tad primitija i sedžada pana jekh. I ov tad pučela pe romnja: Ja romnije, kase tu buljarđan akija dujto sedžada? So odija sedžada? A i romnja olese vaćeri: Pa kase ka buljarav la, roma, osim tuće, kase ka buljarav la? Tuće, kole o Allah maj dželešanuhu dinja te ove maj amal ko akava dunjaluko. Ali, phenela, te zahvalina ma e Devlese najbarese so tu bar akana primitijan, phenela, primitijan barem so buljarava i sedžada, jer tu 30 berš na primitijan da me uvek ki mi dujto strana, to jest ki desno strana, buljarđa i sedžada. Nikad na primitijan, ali, phenela, elhamdulillah so tu bar akava puti dikhljan i sedžada. Da bi o rom palo dova, keda ćerđa akala lafija, alo lese diso, dželo khuđa tano ko kupatilo, nakhlja panjestar i kislo, em nastavinđa te klanini pe romnja, ćerđa tano iskreno tevba, em nastavinđe zajedno barabar te klanine. I vaćeri pe da ađahar on klaninđe pana 23 berš, klaninđe zajedno. A i romni oleste so i dalje nastavinđa uvek, uvek bičhalđa e Devlese dove, to jest uputinđa dove, a posebno dova hine la zahvala, to jest šukrija e Devlese, ko dova so donja la ki dova olako rom te klanini pe uzo late barabar pe romnja. Kotar dujto hikaja, inšallah, ka vaćera kotar jekh doktor, doktor kova ine jekh vrhunsko hirurg, a oleso anav Hišam. Doktor Hišam jekh puti dobinđa jekh lil te džal ko jekh, te phena, seminari, kova održini pe ko jekh phuv aver, sar bi dobini da jekh nagrada, zahvalnica te dobini ko dova so ov šukar ćerela pi buti. Vaćeri o doktor Hišam, ked dobinđa o lil, dželo ko aerodrom, uklinđa tano ko avioni, hem pođinđa ko dova than, da bi resela ko dova datum ked valjani te ovel ote. Palo sat vremena, phenela, letinđa ano avioni, počminđa jekh nevreme baro, phenela, avrijal. Počminđa jekh baro boršin, grmljavina. I sar bi o tresko, phenela, khuđa ko jekh motori avionestro, em avioni ine prinudimo ine te mekhel pe ko najpaše aerodrom kova ine uzo lende. I ov mekhe pe, phenela, mekhe pe ko dova aerodrom. I ked mekhe pe ko aerodrom, ov dobini obaveštenje da ote on mora te bešen 16 saatija. 16 saatija sar bi avioni popravini pe. Ov ked šunđa adava, džanel so ka zakasnini akari, dželo tano ki informacija, pučela: Džanen li da me injum doktori, vaćeri olenđe, da mo sako minuti dragoceno tano. Me mora te rešav manušen i da me mora te resav ko akava than akate, ote održini pe seminar i to je odgovara te ova me ote, vaćeri. A ako ovaki informacija, vaćeri se, nane šansa aver, ako tu mangea, phenela, te rese ko odova than, odova than akatar dur, 3 saatija vordanca te dža. Šaj te reče vorda 40 kar, phenela, te dža. Dželo than te rese. I ađahar akava o doktor Hišam na ine le aver mogućnost, moralno te lezija vorda hem te džal sar bi resela. Ali vaćeri, isto dikhe pođinđa o vreme i dalje, pratinđa le lošno vreme. But boršinđelo. But boršinđelo i vaćeri da perde 2 saatija ov non stop vozinđa i da našalo mukja. Ano kova nevreme našalo tano, i da bi kasnije dikhela uzo drumo jekh tikno čher, staninđa tano ko odova čher. Da bi pučela kuri so, kuri te džal. Ked ikislo avrijal, dželo ko udara, khuvela. Rodela izun dikho andre, i vaćeri da šunđa jekh glaso phurikano, kuri phenela: Hajde bujrum, khuven andre udara phrade. Kogod ijan, bujrum. Vaćeri doktor Hišam, phenela, ked khučum andre, me dim selami okola phurjaće, e pučava la phurije, ako isi tu telefoni te de ma te kanda ma, te roda les. A i phuri dikhela le, vaćeri, hem asala le, hem phenela: E, bre, mo čhavo, pa zar tu na dikhea da me nane ma ni struja, ne pače nane, a kamoli telefoni. Nego dikhava da tu ijan čhindo but. Odolese, le čhavo, kote isi la da pi čaj, le pi će čaša čaj, te mangea maro isi hariđe, le hari ha, da gavea ko takati, hem nastavin to drumo. I vaćeri o doktor Hišam, phenela, šunđum okola phurja. Lela pese čaj, lela pese okola maro, lela te hal, a za to vreme, phenela, dok me haljum maro, i phuri hine ko namazi. Hine ko namazi, hem palo dova dikhava la, phenela, sar uputinđa dugo, dugo bešla, uputinđa dova e Devlese najbarese. A dok god uputinđa dova, dikhlum la, phenela, dikhlum jekh kreveti da hine paše uzo late. Hine jekh čhavoro pašlo, kova hine pašlo, uopšte na mrdinđa. Hine na mrdinđa. A povremeno hem bičhali dova, hem povremeno, phenela, mrdini okole čhavore. Da bi me sa pala akava, phenela, ked završim mare, haljum, irisalim kotar late, hem vaćerava laće: Ja phurije, me ladžava kotar to šukaripa kova ćerđan maje, ali ka pučav tut diso. So dobinđan odoboro, baš but dobinđan. So rodea odolea? Phenela: O, tu mo čhavo, me dobinava dugo, em sa so dobinđum dža čhana, Allah dželešanu maje ćerđa kabul. Sa so dobinđum dža čhana, Allah dželešanu maje ćerđa kabul. So te čini pe, phenela, tu hijan putniko. Kas o Allah dželešanu bičhalđa romane tare. Sa bi me tuće ćerava, akija sa jezo ćerava dža čhana. A so te čini pe odova, sa so ćerđum, sa so god ćerđum dža čhana, Allah dželešanu maje ćerđa kabul, osim, phenela, jekh dova. Jekh dova, ali odija dova, phenela, me nane ma takati te završinava, te ćerava odija dova. Vaćeri doktor Hišam, pučela la, phenela: Ja phurije, šaj tu te mothove maj koja odija dova? Savi odija dova so valjani tuće te rešini pe? Phenela: Akava čhavoro so dikhea le, so i pašlo ko kreveti. Akava čhavoro tano mo unuko, ov tano jetimi. Nane le daj, nane le dad. Me olestar vodinava računi. Akava čhavoro na borsalo but. Ligerdžum me ko sa o doktori, so te čini pe ki akija okolina amari, i sare vaćerena olese spas nane. Jedino, phenela, šaj te lečini pe akava čhavoro, te džan but dur ko jekh doktori, ko jekh aver phuv, kuri isi jekh šužo, šužo hirurg, phenela, baro hirurg, a oleso nav tano doktor Hišam. Ov šaj lečini te čhave. A me, phenela, nane ma takati te džav dži koro leste. But pare valjani, phuripe, ov na bormo, hem odolese, phenela, dovinava, so više dovinava o Allah dželešanu te lođari, phenela, akale mo unukose, te na ovel le so poviše bolja, to jest dukha te na ovel le. Palo dova, doktor Hišam vaćeri, phenela: Ja phurije, phenela, ti dova tani primimi. Allah dželešanu ćerđa kabul ti dova. Phenela, ti dova doborum zorale ine, da ti dova sebepi peli o avioni perađa. Mekhlja baro nevreme, grmljavi na khuđa odresko, hem avioni nesposobno za letinje, i moralno te mekhel pe ko aver aerodromo. I ače, i sudbina, i dova ti ikli, sa anđa maro dži koro tute. Me, phenela, inum odova doktor Hišam. Me inum odova doktor Hišam. Dalje vaćeri o doktor Hišam, phenela, Allaha mi, phenela, me te vaćeri me neko angeder akava, me odova našti niko te verinav. Da o Devel šaj, ko sako način, ko Ko sako način pe iskrena robonenđe te primini daj dova hem te ćerela kava, te peravi avioni, zbog ti dova, me odova našti verinđum, sa dok na dikhlum kokri me ačhencar. Akana phenava me verinava ano dove, da o manuš dova sa šaj te ćerel. Odolese, phralalen, odolese ked udara sa phame, sa phame ona, onda amenđe normalno na ačhola ništa. Tad valjani sare te irana amen. Ko okova kova ćerđa amen, ko okova kova ćerđa havaje, kova ćerđa i phuv, kuri, sar so vaćerđam ko početko, vaćeri, kuri phenela: A kada te robija maje pučena, me injum but paše. Odazivina ma ki molba okolese kova man molini, ali odolese neka ol ko mo vičiba, neka udovolini mo vičiba, neka ćerel okova so me rodava lestar, neka verujini ano mande, sar bi ov ovela ko pravo drumo. Čačipa phira o Allah dželle šanuhu. سبحانك وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.